Агропромышленнон продукци экспортмӕ Цӕгат Ирыстон фарон арвыста 71 милуан доллары аргъӕн. Уыцы бӕрӕггӕнӕнмӕ гӕсгӕ пълан ӕххӕстгонд ӕрцыд 160% бӕрц. Экспорты сӕйраг хай сты хор, адджинӕгтӕ, лӕмӕгъ карз нозт ӕмӕ дӕттӕ. Географи у хъӕздыг: Гуырдзыстон, Узбекистан, Турци, Азербайджан, Армени, Киргизи, Араббаг Эмираттӕ, Туркменистан ӕмӕ Казахстан.